Ia, malo, faafeiloai atu foi i le susuga, aemaise foi ia le susuga foi ia Samia Faapotopoto Mataia. O le update lena ua tuuina atu, e pei ona outou silafia o le aofai o tagata e tatau ona i luga o le lola palota le 2020, 107,225. O le numera lea e aumai mai le Ofisa o Faamaumauga, tuusinga-igoa 2001, o le aofai la lena o tagata e tatau ona i luga o le lola e faatino ai le tatou palota lautele foi lea a le atunuu i le tausaga fou ia Aperila 2026. Tusa ai ma le Tulafono lea i le taimi nei. O le numera la 107,225, o la e include ai ma latou e atoa 21 i le aso e fai ai palota. So tagata uma la lea i totonu o le va lea amata atu nei e tau i le aso ia Aperila, o la e mafai ona omai lesitala pe a le i atoa le 21 aua e atoa i totonu o le piliota. Na foi talia mai lesitala. O le aofai la lena o le lola e tatau ona i ai. A silasila i le lola lena le lua, lea na fai le palota 2021, 127,983. Ae matau mai la le lola lea e palota 2026, ua tele le pau, 10,700 ma ona tupu le pau. O le galuega tele la lena a le ofisa lea e fai i le taimi nei, o le faamama o tatou lola. O le mea foi lena lea na pasia ai e le Palemene le teuteuga o le Tulafono ina ia faamama le lola. Tapena mo le palota lea e lumanai. O le galuega la lena lea e fai i le taimi nei, lea na amata ia Aperila i le tausaga lea na tea. Maea lea taamilosaga lea na taamilo atu ai i le aso 30 o Novema le tausaga lea na tea. La la ua taoto le lola, le lola a le taamilosaga muamua. A o lea lava e faatino lava le lesitala o gatai i le ofisa. E toe alu la le taamilosaga lona lua i le faaiuga o le masina nei. E alu ai le taamilosaga lona lua na e toe taamilo atu foi i ai i le mea lea na taamilo atu ai ia Mamaa, taamilo uma ia outou. Ia ona agai loa lea i Savaii. O le taamilosaga lena e tatau ona uma mai nei i le faaiuga o Iuni, amataga o Iulai. Ona galulue foi lea o le ofisa faataoto le lola o le taamilosaga lona lua, tuufaatasi ma le taamilosaga muamua. Ia, e tatau ona taoto mai le tatou lola at least 90% o le 117,000 lea, 225. A o la e avanoa atu lava la le taimi lena ia Iulai tau i le aso 30 o Setema, o le aso lena e tapuni aloaia ai le lola palota, e tusa ai ma le Tulafono lea i le taimi nei. Lau Afioga, matauina o lea o lea ou te tilotilo lava oo ia Setema, o Setema foi o lenei tausaga e a o lea e vaai atu e o lo o me'i malie lava le numera e le o i ai se tulaga foi lea. O le a se faafitauli pito sili ona le feagai nei ma le ofisa? Ia, o le faafitauli tele lava lea afifio a le mamalu o le atunuu i le taimi lea taamilo atu ai le ofisa. Tou silafia foi, e tele o tupe ua alu i le ofisa i le taamilosaga muamua. E lata i se miliona le tupe lena taamilosaga muamua. Ia, e te tilotilo foi la, o ituaiga tupe foi na taamilosaga lona lua. A ua faatino e le ofisa galuega ua ave lava lau auaunaga i totonu o nuu ma afioaga ia faigofie ona afifio foi ai le mamalu o le atunuu. O le faafitauli muamua la, fai si augata o le tatou atunuu o ifo e fai latou lesitala. Ua tuusao na. A foi. A o lea lava e alu atu faasalalauga a le ofisa i luga o ualesi faasalalau, ia o le televise, e oo lava i le telefoni. E oo foi i le matou vaega aua e alu le vaega e fai lesitala, a ua alu atu foi ma le taavale a le ofisa la e faaaoga atu le microphone, e taamilo i totonu o nuu ma afioaga ma pitonuu eseese foi lele. E faailoa la e fai le lesitala i le maota o le faafeagaiga i fea ma fea ma. Ia, faafitauli muamua lena. Faafitauli lona lua, o le afifio o le mamalu o le atunuu, e fai o le leai o faamaumauga e moomia. Ia, po o nisi foi, e afifio atu ae le atoa. Le atoa faamaumauga. O le faamaumauga taua lava e moomia e le ofisa o le pepa whanau. O le pepa whanau. Ma le faamaumauga lona lua e moomia, moomia sau pepa faailo foi lea po o se ID. O se tusi folau, po o se laisene avetaavale, po o se ID o le aoga, po o se ID o le ofisa, po o se ID o le NPF, ID foi ia aloaia. E oo foi i faiaoga, ua i ai foi ID o faiaoga. Laiseneina foi e faiaoga. E faaaoga uma lava i le ofisa ID. O le purpose e ala ai ona faaaoga le ID, o la e i lou ata. Silafia foi tatou pepa fanau, e leai ni ata. E le mafai ona ou talia lau pepa fanau ke sau o lau pepa fanau, pe a leai se mea ou te iloa ai, o oe tonu lea e ona le pepa fanau lea. O le mea tonu lena lea e manaomia ai le pepa faailoa. E fai o lou ata, a o lou suafa la i luga o le pepa faailoa, e tutusa lelei ma lou suafa la i luga o lau pepa fanau. Ia, o isi foi pepa faailoa, pe o tusi folau, ia o la e i ai le aso fanau. Tatau foi la ona tutusa le aso fanau lea i luga o le pepa faailoa, ia ma le aso fanau lea i luga o le... O faamaumauga taua na e manaomia e le ofisa lenei, o le mea lena e moomia ai vaega na. E le gata i lena, o le pepa fanau, e faamau foi e le ofisa ou matua. Aua o la e sau i luga o lau pepa fanau, tama, tina. Ia, o mea uma na e moomia i faamaumauga a le ofisa. E te afio mai, e te afio mai loa ma pepa na e lua, o le vave ia o le alu o resitala. Se i vagana ia o nisi o tagata e le i galulue, e le i faigaluega, e le i i ai se laisene avetaavale, e le i malaga foi i fafo. Ua i ai tagata faapena. Ia o na la le faaaoga e matou le pulenuu, le sui o le nuu ma le sui tamaitai o le nuu e faamaonia. O le tagata tonu lea e suafa ia Simi, Tanielu, o le tagata o le afioaga lenei, o tautinoga na faale-tulafono, na o le sui tamaitai o le nuu ma le sui o le sui o le nuu, pulenuu, o latou na e faamaonia mea na, ia po o le faifeau. O mea na lea i totonu o le Tulafono, pau na o tagata e declare ina e faamaonia le tagata lea. Pe afai e leai sau pepa faailoa, aua o le purpose lena e ala ai ona maumia pepa faailoa, ia tutusa lou igoa lea i luga o le pepa faailoa ma le igoa lea i luga o lau pepa fanau, tutusa le aso fanau lea i luga ma lou aso fanau. Ia, atonu foi la e i ai ma lou afioaga, i luga i le pepa faailoa. Ia, o luga na la e te nofo ai. Manatua isi tagata e ese le mea na fanau ai. Ese le mea la ua alaala ua nofo ai, ua fai le aiga pe a ma... Ia, o faamaumauga na ina ia sao faamaumauga a le ofisa. O le faafitauli la na lona lua, pe faafitauli tetele lava na. O le taua foi o le taamiloga lea e taamilo le ofisa, ona foi la e i ai sui o nuu ma sui tamaitai o nuu i le nuu ma le afioaga. Ae a mai la i i, ae fesili atu le ofisa, e le taulaga e alu e aumai le pule o nuu. Afai la o i a o Aleipata la e te sau ai. Ia, ona tupu lea e le mafai ona lesitala. Seiloga e i ai sui o le nuu po o sui tamaitai o le nuu po o le faifeau. E mafai ona faamaonia vaega na, mea la e taua ai le o i tua. Ia ma o la e latalata ifo i ai le sui o le nuu ma sui tamaitai o le nuu. E faatino la ia aiaiga faaletulafono. Ia e ao foi ona silafia lelei e sui o nuu ma sui tamaitai o nuu, o le faia o se faiga tautinoga le faamaoni, e tu le faamasinoga. E le tu le ofisa o le faamasinoga, ae tu le sui o le nuu po o sui tamaitai o le nuu sa faia le tautinoga lea. O ala na faaletulafono lea e i ai. Ia, e pei o vaega na, e foi o faafitauli na, e talitonu lava, ia lea ua mataga, malamalama le atunuu. Ia e vaai foi la i ai le gasolo lea ua gasolo mai ai i i. Ia le sau lea mai i, o tele foi isi lea mai i, o le tala lena. E le fai o le atoa o pepa e omai ma latou. Ia, ae moomia le sui o le nuu, po o le sui tamaitai o le nuu e faamaonia le residency, le mea la e nofo mau ai. E talosagaina e le Ofisa o Faiga Palota e faaauau pea ia le galuega soofaatasi foi ma sui o nuu uma, aua o lea e tele lava le pata o le vaega lea e moomia ona faatino i totonu o le faiga resitala. Ioe, e vavalaka le matou galuega ma le Ofisa o Tina ma Tamaitai ma Agafesootai, lea matou te ui atu ai i Pulenuu. O lea matou te i ai i totonu o fonotaga ia e fai ma a le Ofisa ma sui o nuu ma sui tamaitai o nuu, o Upolu ma Savaii. O la foi e maua ai le matou avanoa. O lea foi e i ai le fono lea e lata mai nei, lea e tufa ai le lola lea i Le lola le kamisaga muamua, e ala atu fai sui o le nuu ma sui tamaitai o le nuu. E o taimi e taamilo atu ai matou i tua, ia a ua silasila i ai i le tagata ia ua resitala so far, a, mai ia Aperila ia Novema tausaga lea na tea. Ia, o avanoa uma lava na. A, e avanoa foi lola e silasila so o se isi lava, e oo foi ia oe. A, e avanoa foi oe e mafai ona tilotilo i lou nuu po o lou itumalo po o tagata ia sa tau matou nuu. A, o lea e i ai lalo o le Tulafono. Ia ona e tusi mai lea i le Komesina faamolemole se i silasila ifo ia Pai lea e le o se tagata. A, o ai lava na o lea e puipui i lalo o le Tulafono. A. Lau Afioga, faafetai tele lava. Faamatala o le a se tulaga ua i ai le ia consultation foi po o le faatalanoaga a le Ofisa o Faiga Palota e uiga i le Tulafono lea ua i ai teuteuga fou. Ua uma, ua uma le taamilosaga lea sa faaiu mai i Savaii, a, i le vaiaso lea na tea. Vaiaso na tea lea sa taamilo i Upolu. Ia o Savaii lea na taamilo i le vaiaso lea na tea. O lea la o le aso nei ave ai le teuteuga i o le Kapeneta. Faatasi ai ma finagalo foi o latou na faaali le lipoti. E silasila mai i le lipoti lea, o le lipoti lea o le o finagalo faaalia a le atunuu i le faatalanoaga na faatalanoa ai teuteuga o le Tulafono. Manatua foi e lua Tulafono, e teuteu o le tatou Tulafono Faavae i le Vaega 44, lea ua aveese ai le 10% ae tuu ai le 5. Sui tamaitai, sui faipule tamaitai, lea ua aveese ai, ae tuu ai le 5. O lona uiga, a uma le faiga palota foi lea lautele a le atunuu, ae atoa le 5 pe sili atu, ia e le faaaoga le mea lena. Ae a uma ifo pe na o le toatolu faipule tamaitai, ia ona saili mai loa lea o le isi toalua ia maua le 5 a. O le minimum, minimum e tatau ona 5 tamaitai i totonu o paeaiga foi ia a le Palemene, mai le 5 tausaga i le 5 tausaga. Lau Afioga, O le teuteuga la lena muamua i le Faavae. Pau lava la lona teuteuga, a o isi teuteuga e 7, e le o ni teuteuga tetele, o teuteuga lava i lalo o le Tulafono o Faiga Palota 2019, Tulafono lea. O isi tele o isi teuteuga, o teuteuga faaleleiga o galuega a le Ofisa. Ia, ma nai teuteuga la e faasino i mea o silafia foi a faapea o lau susuga lea la e alu i sui tauva palota, e mafai ona liliu atu lou toalua ma lau fanau i lalo o le Tulafono i le taimi nei, i le itumalo la e te tamoe ai. A, fea foi le tou nuu? A saga i Savaii. A pea la lea e te tamoe a, ia saga i Savaii i le palota. A, faataitaiga foi lele o Suafa Peseta, tulou, a, lea o oe o Peseta lea e tamoe a. E mafai ona liliu atu lou toalua ma lau fanau. A, Tulafono i le taimi nei. O teuteuga la la i ai, la la alu atu ai ma fanau a fanau. A, fanau a fanau. Ia, se nai mea la e faaopoopo atu i ai. A, so le gata i lau fanau, fanau a lau fanau, pe afai ua 21 tausaga. A. Lau Afioga, e mafai ona fesili atu pe faamata o le a se pasene o finagalo faaalia o le atunuu, pe faamata o le a se pasene o tagata tetee, o le a se pasene o tagata e lagolagoina ia teuteuga o Tulafono? E faigata tele lau fesili. Ia, o fai mai pasene, ia, ae fua i ai tagata i lipoti faataamiloga mea lea. Na le 779 tagata na mafai na auai faatalanoaga ia na fai. 779. O le population a tatou, pe ua over 200,000 pe ia. A o tagata ia eligible voters e palota, na 117,225 lea na fai atu ai la. Ia, e tago la e aveese le 779 lea. E titi tele lea numera e le mafai ona. A tatou le aofai o tagata na mafai ona auai i ia sa faataamilo atua, 779. E felanuai lava ia finagalo o tagata, e tele lava na lagolago i teuteuga o Tulafono. Ua tele foi o nisi, ia, i le foi manatu faaalia aveese lea mea o le lima. O aveese atoa na mea. Ua finau mai foi nisi fai mai e pei faapito i tamaitai e faapefea la. Ua i ai manatu o nisi foi faapea, sau le taimi e na o e dominate ai e tamaitai le Palemene, ae faapefea la alii. E se mea faapitoa mo, ia, tele lava finagalo faaalia, it's more 50-50 i lau tilotilo, 50 lagolago, 50 e tetee i le vaega na FaFa. Faapena foi i le vaega e palota mai fafo. Aua o le isi teuteuga lena lea e i ai, o le mafai ona palota mai le mamalu o le atunuu o lo o afifio ma papaaao i fafo. E lona uiga o le tala, e mafai ona faatino mai le palota mai fafo. E faaaoga ai ofisa foi o Ambasa ma Konesula a Samoa, Niu Sila, Ausetalia, Amerika, Tutuila. Lea e fuafua, teuteuga lena lea e fuafua e amata ai. Ia, e 55 foi. 50% e lagolago o tagata ia, 50% e le lagolago. I finagalo faaali i vaega na. Ia ae manatua foi o le faatinoga palota i le aso e fai palota lautele, ia la e mafai ona afifio ai foi i ofisa o Komisina, ofisa o Ambasa e faatino mai ai latou palota. A o le lesitala, manatua e te le i oo i le palota, e tatau ona e lesitala muamua. E i ai foi aiaiga ma mea faapena. Ia o le lesitala ia, e tusa pe fai mai i luga o upega tafailagi online, submit mai ai ana faamaumauga, pe fanau ma pe faailoa lona fai e talanoa atu lava le ofisa ia au. E kilia loa vaega na, sa fai atu ma le ofisa, koe lava lau lau afio mai Samoa, e pue lau ata, manogi lou filima, faatoa fiki loa lou suafa i luga o le lola. Ia, a uma loa le lesitala, afai ae pasia e le Palemene teuteuga e aofia ai ma le le vaega lea e mafai ona faatino le palota tagata mai fafo, ia, e faatino mai loa latou palota mai fafo. Na silafia foi nei mea o palota, e faalilolilo. E leai lava ma se isi iloa le mea. O le faatinoga foi o galuega, ia, lea foi tou te vaai ai pe a issue le pepa palota, pau lava lena le mea e iloa e le ofisa, o le aofai o pepa palota o lea ua issue. Aua e atu loa ia oe, ia galue lea na o oe ma ma totonu o le tamai potu lea ma ia ma Iesu o la e silasila mai i lau palota la e fai. Ia uma loa, ia fai lava e oe gaugau, sau oe tuu. E le mafai na iloa e le ofisa, e le mafai foi na iloa e le aufaipalota le mea, pau lava le mea la e iloa e le ofisa, le aofai o pepa palota lea ua le tally e le ofisa. O le faiga fou foi lena lea e tapena atu ai le matou ofisa foi lele, ua 400 fale palota, palota lautele, 2000 tagata fai palota. O le galuega tele lena lea e tapena atu nei e matou, o le faaleleia o meafaigaluega matou te faaaogaina i taimi e fai faiga palota. O le faiga ia la i ai e cast, e cast mai lava le, e issue lava le pepa palota foi i fale palota uma. A lea e faitau uma atu i ofisa ia le aofai o pepa palota la e issue. Faataitaiga, a pei o i Vaimauga muamua, 10 fale palota. La e faitau uma atu i le ofisa le aofai pepa palota o fale palota na 10 la e issue. E faitau, faitau ia tutusa lelei faamaumauga. O pepa palota pe a maua foi uma le palota, tatala pepa palota, faitau. Tau ona tutusa lelei numera na, ma le numera lea e faitau atu e le ofisa le ma le numera o pepa palota la na issue e i ai uma lava siaki mea uma ia aua ne i faaletonu. A o le mea o le palota, e faalilolilo. Na o oe lava e silafia mea na e palota. Lau Afioga, se toe faamanino le tulaga lea i tagata palota mai atunuu mamao. Pe faamalosia le palota o tagata mai atunuu mamao, pe faamata foi le numera o tagata Samoa le atunuu mamao lea lavea uma i totonu o le numera lea mai Ko, ko te a latou le o mai i ai o mai latou faalavelave o aiga, faamasinoga, o mea o saofai, a tumau i Salelologa. Ia, aua foi le malu o le atunuu i Salelologa i lenei taimi, a o faagasolo le vaega lea e taamilo nei, a leai se ofisa le tumau i Savaii, i Salelologa. Ia, Ae uma foi lea taamilo atu le vaega lea taamilo e ala ai tatalo ofisa sa loma mo le atunuu foi e afio ai latou pisinisi ma mea faapena sa loma ia la e maua le avanoa i i le ofisa le tumau. Ia o talosaga atu lava ma le agaga faaaloalo ia e lelei le afio ai i le resitala ia ma vaai faamaumauga aua a le atoa faamaumauga e le mafai ona resitala se isi i luga. Ia ae silafia foi e maea loa le tapuni loa le aso 30 o Setema. Ia, ona galue loa le ofisa saili mai tagata ia e le i resitala. Na ala foi lea o le faasalalauga a le matou ofisa nei afifio mai totonu, ia tou sala e 2000. Ia, i le ofisa e tusa ai ma le Tulafono. Ia, ai foi se faafitauli o lena mea. Ia, na o atu i le fale paepae foi lea, ae loa e te tu i le faamasinoga ma e tali i le faamasinoga foi lele. Lou le usitaia o Tulafono a le tatou atunuu. Ia, e leai se agaga faapena. Le ofisa nei, o pau lava le agaga o le ofisa, ia taumafai e faamaopoopo o tatou lola ia lelei, maua uma tagata e agavaa i luga o tatou lola, ia, ma lelei foi le faatinoga o se tatou palota i le lumanai. O le naunauga lena a le ofisa nei. Ae momoli atu lava le faafetai foi i susuga foi i faafeagaiga taulagi, nuu ma afioaga o lo o aumai pea latou fesoasoani i le faaaogaina o latou maota, maota o galuega ma mea faapena, lea e faatino ai matou galuega. E le itiiti le agaga faafetai foi i susuga foi i faafeagaiga taulagi o lo o fesoasoani i le matou galuega. Aemaise foi ia sui o nuu ma sui tamaitai o nuu. Faamalo le galulue, ia, o le matou galuega fai faatasi, ina ia lelei sa tatou lola faatino ai le tatou palota. Ia, o se faamatalaga lea ma le agaga faaaloalo, manuia tele galuega foi pe a ou toe lenei aso. Savea ma si mafine nei. Alo.